Wel, fel ych chi gyd yn gwybod, un o'r pethau sydd yn nodweddu y carolau Cymraeg, wedi gyrraedd plygain i ni'n canu, yw nid yn unig i bod nhw'n ysgrythurol ac yn hir, ond maen nhw hefyd yn olrhain hanes i achawdwriaeth, felly chi cael y stori gyfan, nid jyst yr geni. Ond nodwedd arall amlwg o'r carolau plygain yw fod na apel ar y diwedd. Apel ar ei bobl ymateb i'r neges maen nhw wedi clywed. Dyna beth yw apel yn dyfe. Falle bod rhai yn chi wedi bod mewn cyfarfod, arbennig cyfarfod efengylu, lle mae'n apel yn cael ei roi. Roedd Billy Graham yn enwog am hynny. Billy Graham, i rai o'ch chi sydd yn gwybod, roedd yn bregethwr enwog yn yr 20fed ganrif, diwedd yr ail hanner o'r 20fed ganrif, ac roedd yn dod draw i Brydain, ac roedd llaweroedd o bobl yn mynd i rando. Fi'n cofio mynd i rando un tro fy hun mewn stadiwm pêl-droed, a chanoedd a miloedd o bobl yna. Ac wedyn bydde Billy Graham yn aml ar ôl pregethu'r Efengyl yn rhoi apel, yn gwahodd pobl i ddod ymlaen. Roedd yn eitha rhyfedd, bydde pobl yn codi o'i set ac yn mynd ymlaen, yn ymateb i'r apel, ac wedyn bydde nhw falle bydde rhywun yn dod atyn nhw, ac bydde nhw yn ymateb i'r Efengyl trwy siarad â'r bobl ac yn dweud bod nhw'n moyn dod yn Gristnogion. A falle chi wedi bod mewn cyrdau eraill. Dwi ddim wedi bod mewn cwrdd lle mae'n apel wedi bod fel yna ers amser hir. Ond fi'n siŵr bod y dal yn digwydd mewn rhai oedfaon a chapeli. Wel, beth bynnag, nôl at y carolau yma. Mae'n apel ar y diwedd. P'un mae pobl yn gwneud un llythrenol, dydy hwnna ddim yn bwysig. Achos dydy ddim yn gofyn i bobl ddod mlaen i'r blaen, ond dyn ni moyn i bobl ymateb, ydyn ni, i'r Efengyl. Ac felly mae yn ar gyfer heddiw'r bore hefyd. A gan bod ni wedi bod yn edrych ar y garol, ond i'n meddwl byswn ni'n edrych ar un o'r ymadroddion sydd ar y diwedd. Am hynny, tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Y mofen am y noddfa, fel yr wyt. Dyna'r apel yn y garol. I ni ddod yn brydlon ac i ymofyn am y noddfa. Ond ni'n meddwl wrth baratoi, ymofyn, sut ni'n cyfieithu ymofyn. Os ych chi'n ymofyn am rhywbeth, chi'n trio cael chi'n trio ceisio fe. Falle to seek or to get, jyst i rando am y noddfa, ond i ymofyn amdano fe. Wneud yn siŵr bod chi'n cael y noddfa yma. Ac wrth gwrs, fel yr ymadroddion eraill, fel y dŵr bywiol Ezekiel, a cadarn ddaeth o Bosra, mae hyd yn oed yr apel yn gyfeiriad ysgrythurol, y mofyn am y noddfa. Mae'n mynd yn un nôl at y benod a ddarllenes i, sef Numeri 35, lle ni'n darllen am y dinasoedd noddfa. Felly ni'n meddwl bys yn dda i ni heno i edrych ar hynny gyda'n gilydd, the cities of refuge. A beth allan ni ddysgu o hyn? Gobeithio ni wedi dysgu rhywbeth wrth edrych ar dŵr bywio, a gobeithio ni wedi dysgu rhywbeth wrth edrych ar y cadar ddaeth o Bosra. Ni'n gallu dysgu o hyn hefyd. Mae yna dair pennod yn llyfrau Moses
sydd yn sôn am y dinasoedd noddfa. Mae'n dod mewn yn Deuteronomium, mae'n penod hefyd yn Joshua ar y dinasoedd noddfa. Gai atgoffa chi, cyn mwyn i mynd ymellach, o tipyn bach o'r cyd-destun. Ble i ni fan hyn yn yr hanes? Wel, roedd y bobl wedi dod mas o'r Aifft, wedi cael ei arwain trwy'r anialwch, 40 o flynyddoedd trwy'r anialwch, a maen nhw'n cyrraedd afon yr Iorddonen, maen nhw'n croesi afon yr Iorddonen, cyn brwydr Jericho. Ond cyn maen nhw'n croesi'r afon, mae Duw yn rhoi cyfarwyddiadau iddyn nhw trwy Moses, a un ohonyn nhw, benod hon, ynglyn â'r dinasoedd noddfa. Pan bydden nhw'n setlo yn y wlad, roedd rhaid gosod y dinasoedd noddfa hyn. Ac yn y benod, rydyn ni'n cael y manylion am sut oedd y dinasoedd noddfa hyn i weithio. Beth ydy pwrpas nhw, beth ydy ddigwydd, ac yn y blaen. A fel rwy'n dweud, gallwn ni ddysgu tipyn wrth edrych ar y benod. Beth sydd i ni wrth i ni fynd trwy hyn cyn bod ni'n gwneud hynny? Wel, yn credu allan ni weld yma pethau ynglyn â Duw, ynglyn â chymeriad Duw. Sut un yw Duw? Fel y bore yma, mae hynny'n bwysig i ni. Dim byd mwy pwysig i ni. Na dysgu am Dduw. Am y Duw rydyn ni'n gwasanaethu ac yn ni addoli Am y dri pheth fi moyn dwy eich sylw atyn nhw wrth i ni fynd trwy'r benod. Tri pheth y mae Duw a chynsyrn amdanyn nhw. Tri pheth mae Duw a chynsyrn amdanyn nhw. Yr un cyntaf yw, mae Duw a chynsyrn am wirionedd. Am wirionedd. Neu allan ni ddweud y fel hyn, os lecwch chi. Mae Duw a chynsyrn am reality. Fel wedi dweud, y cyd-destun yw fod y genedl Israel ar fin croesi yr Iorddonen. Maen nhw ar fin meddiannu gwlad newydd iddyn nhw ei hun. I ddweud y gwir, nhw ddim wedi cael gwlad. Dyma'r tro cyntaf y byddwn nhw'n cael y wlad. Nhw'n clywed am y wlad am flynyddoedd, ond maen nhw wedi bod yn yr Aifft, mewn caethiwed, a maen nhw wedi bod yn crwydro trwy'r anialwch, ac maen nhw'n disgwyl mlaen i o'r diwedd meddiannu i gwlad ei hun. Dechrau newydd felly yn eu hanes nhw. Yn siŵr bod yna gyffro mawr am hynny. Bod nhw'n gallu setlo lawr a chael cartrefi, a chael teuluoedd, a chael swyddi, a chael bywyd normal am unwaith. Nawr am beth mae'r adnodau sydd dan sylw? Wel, am lofryddiaeth, am ladd, am ddynleiddiad, am ddamweiniau, am bobl yn cymryd pethau yn fwriadol ac yn anfwriadol, am ddial, a chosb, a phethau diflas, am gasineb, am genfigen. Dyma'r hyn sydd o'i blaen nhw. Dyma'r bobl sydd wedi bod yn crwydro yn yr anialwch am 40 mlynedd. Dyma'r bobl sydd wedi cael eu cosbi am eu anifyddod. Dyma'r bobl sydd wedi cael y deg o'r chymyn gan Dduw. Dyma'r bobl mwyaf grefyddol ar y ddaear ar hyn o bryd. Dyma'r bobl mwyaf moesol sydd yn bodoli ar y ddaear ar hyn o bryd. Dyma'r bobl mae Duw wedi bod yn arwain nhw, a cholom dan a cholom niw. Dyma'r bobl i ni'n galw'n genedl etholedig, a maen nhw'n ei ddechrau ar penod newydd, hollol sbon, yn ei
bywyd nhw. Newydd sbon. A beth mae Duw yn ei rybyddu nhw? Beth mae Duw yn siarad â nhw amdano fe? Beth sydd o'i blaen nhw yn y wlad newydd yma? Pan bydden nhw'n setlo lawr? Wel, y pethau ni jyst wedi sôn amdano fe. Llofruddiaeth, lladd, casineb, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Chi'n gweld, mae Duw yn dweud wrthyn nhw, dyma siwt bydd pethau, bobl, pan chi yn cyrraedd gwlad yr addewid. Bydd dim byd yn newid. Fydde'n bydd yn. Oherwydd dyma natur dyn. Hyd yn oed bod chi'n genedl sanctaidd, dyma fel bydd pethau. Yn gweld y pwynt dwi'n trio gwneud yw hyn, reality fel wedys i, gwirionedd. Mae Duw yn onest, mae Duw yn dweud fel mae e, yn mynd i fod wrth y bobl. Chywed, ddim yn trio dweud wrthyn nhw nawr, wel, chi'n dechrau to, tiwch cael yn reit. Ddim yn dweud wrthyn nhw, wel, chi'n mynd i fyw yn dda. O reit, chi wedi bod trwy lot ac y pethau mynd i wella. Na. Bydd na ddioddef a bydd na ddrygioni. Does dim utopia i fod. Dyw pethau ddim yn ei wella. No, falle bydd rai yn dweud, wel, mae hyn yn eitha pessimistig. Ydy hyn. Pan mae Duw yn siarad fel hyn yn nhw. Na fydd yn well i gael rhyw seicoleg sydd ddim yn siarad am bethau drwg. Just canolbwyntio bethau da. Tiwch ddweud nawr, tiwch byw yn dda yn y wlad newydd. Ond na, mae Duw yn realistig. Mae Duw yn dweud y gwir. Fel mae e gyda ni. Wrth gwrs i lawer, dyma yw eu crefydd nhw. A mae llawer yn gweld Cristnogaeth fel hyn yn dyn nhw. Ein bod ni'n gallu gwella. A bod y gallu gyda ni i wella. A chi bod, ni ddim yn ei siarad am bechod ac am bethau drwg. Just cael rwyntwch ar y pethau da. Fel gyda'n plant ni, magu plant. Chi'n gwybod, mae plant yn da, ac felly dysgu pethau da iddyn nhw, roi'r addysg da, roi'r awelygylch da iddyn nhw, a bydden nhw'n okay. Ond dydy'r Beibl ddim yn rannu yr un optimistiaeth. Wrth gwrs, mae'n optimistiaeth yn y Beibl, ond dydy ddim yn dod o dyn. Does dim utopia yn mynd i fod ar y ddaear. Chi gallu dweud, bod yma'n bach yn ddadleuol fan hyn, ond i ni'n canu'r garol ac yn mwynhau'r garol o deiad pob Cristion i Fethlem, yr awr o'n i wedyn mor dirion yw Duw. Yr ail bennill, tywysog tangnefedd, na'n deiar o'r diwedd yn eilwyd gyfanedd i fyw. Lot o bobl yn licio hwnna. Gallech chi ddadlau bod yna rhywbeth sydd ddim yn iawn fyna. Wy'n hapus gyda'r bennill, achos wy'n cymryd e fel y nefoedd. Ond mae'n dweud, tywysog tangnefedd mae'n deiar o'r diwedd. Oedd rai o'r Puritaniaid arfer dysgu bod yna gyfnod yn mynd i ddod ar y ddaear, y 1000 flwyddant mae'n cael ei alw. Pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, a fydd popeth yn well ar y ddaear. A fel wy'n dweud, mae'n angrefydd i rai bobl. Dyna oedd y syniad gyda'r efengyl gymdeithasol, o pethau mynd i wella. Bydd dyn yn gwella, dod o esblygiad, wrth gwrs, gyda Darwin. Bydd pethau'n gwella. Mae rai o'r ymynau, eto, ar un fath o dinc yn hyn. Rwy'n gweld o bell, y dydd yn dod. Bydd pob cyfandir Is-yr-Od yn eiddo Iesu mawr. Wel, ydy hynny'n ysgrytherol? A ydy hynny'n mynd i ddigwydd? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n credu bod e'n fwy saff i ddweud. Bod Iesu Grist yn dweud fe fydd yn ryfeloedd, a sôn am ryfeloedd. Fe fydd ar diwedd y byd, fel yn yddiau Sodom. A beth mae hyn dweud? Fe fydd ar diwedd y byd, fel dyddiau Noa.
Bydd dim byd yn newid. Bydd yna ddrygioni o hyd gyda ni. Bydd wastad lladd gyda ni. Bydd wastad rhyfeloedd. Nid bod ni i jyst eistedd nôl a byd o brwydro yn erbyn y pethau yna. Bydwch ar gam ddeall. Ddim yn dweud hynny. Ond, tra bydd y byd yma, fe bydd drygioni. Pam? Wel, oherwydd nad yw'r dyn. Oherwydd mae dyn yn bechadur. A tra bod dyn fel mae fe fydd problemau. Fe fydd drygioni. Fe fydd llofruddiaeth. Fe fydd godineb. Mewn un ystyr, dyn ni ddim yn syni at y penawdau, ydyn ni. I ni'n tristau, ac i ni'n cael ein syfrdanu gyda'r pethau ni'n darllen, ond gobeithio bod ni ddim yn syni chwaith mewn un ystyr. Oherwydd mae dyn yn bechadur. Oherwydd ein natur ni. Tra bydd y ddaear yma, fe fydd fel hyn. I ni'n disgwyl byd newydd, a nefoedd newydd, a bydd cyfiawnder yn trigo yna. Ond tra bod y ddaear hon, fe fydd y pethau hyn yn parhau. Felly, rybyddion ni, yma'r gair yma, oherwydd mae Duw yn Dduw gwirionedd a Duw reality. Ond dyna'r pen cyntaf. Beth am yr ail beth i ni'n gallu dysgu, dod yn agosach at y testyn. Mae'n Dduw nid yn unig sydd â chansern am wirionedd, ond mae'n Dduw sydd â chansern am gyfiawnder. Fel dwi'n dweud, ni'n dod yn fanylach nawr at y dinasoedd noddfa yma. Beth sydd gyda ni yn y benod yw cyfarwyddiadau, instructions, cyfarwyddiadau ynglŷn â chyfraith a threfn, law and order. Doedd dim heddlu i gael yn yr amser hyn. Byddwch am hynny nawr. Doedd dim heddlu. Neb i gysylltu ag os oedd rhywbeth yn mynd o'i le, os oedd na drosedd. A petai lladd neu rhyw drosedd yn digwydd, roedd e'n gyfrifoldeb ar aelod o'r teulu i ddial. Y dialydd gwaed yw'r term sydd yn y Beibl Cymraeg newydd. Y gair yn y Hebraeg, chi wedi clywed am y gair hyn efallai, oedd y goel. Y goel, fi'n dweud hynny oherwydd mae'r enw yn troi lan yn llyfr Ruth. Chi'n cofio, mae Boaz oedd y goel. Aelod o'r teulu oedd yn cymryd arno ei hun i sorto'r broblem, i ddial. Gan nad oedd heddlu. Mwyn cael cyfiawnder, dyna job yr heddlu, ynddo fe? Sicrhau cyfiawnder. Cyfrifoldeb y dialydd gwaed, yr aelod ym o'r teulu oedd bod cyfiawnder yn digwydd. So dychmygwch, fel mae'n dweud, petai damwain yn digwydd, unner chi'n lladd rhywun ond mae'n anfwriadol, neu yn fwriadol, cyfrifoldeb y dialydd gwaed bydde'n neud yn siŵr bod y llofrydd yna yn cael ei gosb. Ond os oedd yn anfwriadol, byddech chi'n yn trwbl, meddych chi, oherwydd bydde y dialydd gwaed yma ar eich ôl chi, a bydde neb i'ch amddiffyn. Bydde hawl gyda'r dialydd gwaed, y goel yma, i ffeindio chi a'ch lladd chi. Ac felly mae Duw yn gosod yr dinasoedd noddfa yma. Mwyn amddiffyn yr un oedd wedi lladd yn anfwriadol.
rhag y dialydd gwant. A bydde'r yr un oedd wedi lladd yn anfwriadol yn gallu ffoi i'r dinasoedd noddfa hyn. Unwaith bydden nhw'n cyrraedd, bydden nhw'n saff. Doedd dim hawl gyda'r dialydd gwaed i ddod mewn. Roedd rhaid i'r person oedd wedi ffoi i'r dinas noddfa aros am brawf. Ac yna roedd e'n waith ar yr hyniriaid i bwyso mesur yr achos. A ffetawn nhw'n ffeindio bod y person oedd wedi ffoi yn euog, bydden nhw'n trosglwyddo i'r dialydd gwaed, mwyn i'r dialydd gwaed ddial. Ond os oedden nhw'n ffeindio yn ddieuog, bydde'r person oedd wedi ffoi am noddfa yn cael aros yn saff, yn ddiogel. Nes bod yr archoffeiriad yn marw a fynelyn diddorol. Bydde archoffeiriad a bydde rhaid chi aros yna tan bod yr archoffeiriad yn marw. Felly bysa hwn yn 2 blynedd, falle bysa fe'n 20 mlynedd, ond wch chi ddim yn cael gadael nes bod yr archoffeiriad wedi marw. A wedyn byddwch chi'n rhydd i fynd adre at eich teulu. Sylwch, ffrindiau, roedd rhaid gollwng gwad. Naill ai bywyd y llofrydd, os yn euog, neu bywyd yr archoffeiriad. Byddai'r archoffeiriad yn marw yn ei amser. Ond oedd rhaid i rywun golli bywyd. Roedd rhaid i iawn cael ei wneud dros bywyd oedd wedi ei golli. Ac yna, yn weddill y benod, mae yna gyfarwyddiadau ynglyn â rai sydd yn dedfrydu, ynglyn â pa fath o ddefnydd hyd yn oed oedd yn cael ei ddefnyddio i bwrw y person wedi cael ei ladd, pan oedd allan o haear, neu pan oedd allan o bren, mwyn helpu'r barnwyr. A bydde rhaid ystyried os oedd yna hanes o elyniaeth a'i peidio. Nawr, allwch chi ofyn, beth yn ei ni? Beth mae'n dysgu ni? Bod y cyfarwyddiadau hyn. Wel, un beth mae'n dysgu ni yw hyn. Mae Duw yn dysgu'r bobl ac yn ein dysgu ni pa mor sanctaidd yw bywyd, pa mor werthfawr yw bywyd. Yng ngolwg Duw, mae bywyd person ddim yn chep. Dyma rhywbeth sydd yn gyfoes ar hyn o bryd, wrth gwrs, yn ein cymdeithas ni. A mae bywyd wedi mynd yn chep. Bywyd babis bach yn y grodd wedi mynd yn chep. Dyn nhw ddim wir yn bobl, ond nhw jyst yn gell. Felly ni'n gallu cael gwared arnyn nhw. Bywyd hen bobl ddim mor bwysig a hynny. Maen nhw'n faich. Felly, nawn ni cael gwared arnyn nhw. Ond ni'n dal, chi'n gweld, ni wedi clywed ambell i person yn dweud ar y radio ac ar y teledu, chwarae teg iddyn nhw, am sancteiddrwydd bywyd. Ni'n dal ar hynny. Mae bywyd pob person
Dim ots beth yw oedran, dim ots beth yw ei cyfrwr. Mae bywyd pob person yn sanctaeth yng ngolwg Duw. Mae'n dod trwy fan hyn yn y benod. Dyw ddim moyn I wad halogi'r tir. Ni'n meddwl am Aber yn ni. Cofio pan mae Esau yn lladd Aber. A Duw yn dod at Esau. Mae Aber dy frawd I. A Esau yn diastyru Duw. A mae Duw yn gorfod dweud wrth Esau, a mae gwaed dy frawd yn galw arnaf o'r pridd. Mae Duw yn mynnu cyfiawnder. Mae gwad yn bywyd person. A bod y dyn yn cael ei amddiffyn. Ac unwaith eto, mae'n gymhwysiad i'n cymdeithas ni yma. Eto, mae'n gyfoes y byddi ynglyn â cyfraith a threfn. Mae'n meddwl am y carcharadaidd, a beth sy'n digwydd y dyddiau mae llysoedd. Mae'n gyfrifoldeb a'r farnwyr, a'r heddlu, a chyfreithiau sicrhau bod yr eog yn cael ei heiddiant, ond bod y dyn i'w wet yn cael ei amddiffyn. Achos eto, anaml mae fel arall yn ein cymdeithas gwyrdrwyedig ni. Ond I ni symud ymlaen o hynny, nid jyst y cymwysiad cymdeithasol. Beth y mae yn ein dysgu ni am Dduw, am ei gyfiawnder Wel, dyna'r pwynt. Mae Duw yn gyfiawn. Duw, allwch chi ddweud, yw'r goel yma. Fe yw'r dialydd gwaed. Duw yw'r un sydd yn mynd I sicrhau fod cyfiawnder yn cael ei wneud. Hyd yn oed os yw barnwyr, hyd yn oed os yw cymdeithas, ddim yn sicrhau fod cyfiawnder yn digwydd. Mae Duw yn mynd I. Mae cloriannau Duw wastad yn wastad. Mae dedfryd Duw wastad yn gyfiawn ac yn dda. Mae Duw yn mynd I wneud barn a ni. Mae dau gymhwysiad fan hyn I ni ffrindiau mae'n cyffwrdd a neges y bore yma. Wrth gwrs, ond dim ots am hynny. Mae Duw yn mynd I ddial. Chi'n gofio beth mae Paul yn annog Cristnogion ar ddiwedd Rhufeiniaid. Os allai droi yn gyflym at yr adnodau hynny. Romans 12. Dyma ran ymarferol yn dyfer sut dylen ni fyw fel Cristnogion yn y byd yma. 19. Peidiwch am mynnu dial gyfeillion annwyl, ond rhowch eich ei gyfle i'r digofaint dwyfol, fel y mae'n ysgrifenedig. Mae fi pia dial, mae fi, Duw sy'n siarad, a dalaf yn ôl medd yr arglwydd. Yn ôl, ond gadewch eich piau dial. Y fydd yn. Chi'n cael cam. Chi yn cael cam. Ond bydd Duw yn ei yn siŵr bod chi ddim yn colli mas. Fe fydd e'n dial. Eto, fel y bore yma. Mae'r arglwydd sy'n waredwr I ni. Fe fydd yn ymladd dros ni. A ni'n goffa dysgu adael iddo fe. Mae'n anodd I ni. Ond dyna beth ni'n goffa wneud. Gadael e'r arglwydd.
Gadael yr arglwydd. All bod yn rhywbeth bach. A chi'n meddwl, mi'n mynd i ddweud rhywbeth yn ôl, fel dial. Gadewch e, peidwch â dial. Gadewch e'r arglwydd. Fe e'n ymladd trostwch chi. Fe fydd e'n dial, fe yw'r goel. Gadewch e iddo fe. Peidwch chi yn mynd ar ôl y peth. Ond mae'n gymwysio arall hefyd. Oherwydd os ni ddim yn Gristnodion, Duw yw'r goel sydd yn dial ni. Mae ar ein hôl ni. A fe fydd e'n cael cyfiawnder. Fe fydd e'n dal land yn ei ryw ddydd. Chi weld, mae bobl yn ffôl yn meddwl, dwi'n oret. Dwi'n cael bywyd bras. Cael bywyd oret. Mae rhaid bod Duw yn hapus gyda fi. O, na. Mae Duw ar eich ôl chi. Mae bydd e'n dal lan gyda chi ryw ddydd. Os nag yn i wedi farhau, os nag yn i yn noddfa, fe fydd e'n dial. A fe fydd ei dial yn ddifrifol iawn. Trydydd ac yn ola amser yn mynd yma. Concern Duw am wirionedd, concern Duw am gyfiawnder. Y prif peth sydd yma yw concern Duw am iachawdwriaeth. Hynny yw ein diogelwch ni. Na beth ni'n meddwl wrth iachawdwriaeth. Falle mae rhaid ni ddim yn deall iachawdwriaeth. Fe ddim yn deall iachawdwriaeth yr 11. Beth yw ystyr iachawdwriaeth? Ein diogelwch ni. Ein diogelwch ysbrydol ni. Bod ni'n saff rhag cyfiawnder Duw. Rhag dial Duw. Rhag digofaint Duw. Dim ond un lle sydd i fod yn ddiogel. Dim ond un lle sydd i fod yn saff rhag digofaint Duw. Ni'n bechaduriaid. Ni'n heiddi. Duw i'n difa ni. A mae'n mynd i ryw ddydd, ond i bai bod ni'n saff. Ond mae yna ddiogelwch i gael. A dim ond un lle sydd yn ddiogel i ni, sef y dinas noddfa hyn. Dyma'r darlun i ni. Mae yna ddinas noddfa i gael. Y mofen am y noddfa. Na'n siŵr bod ti yn y noddfa. Oedd rhaid i'r person ffoi at y lle yma. Chi'n gweld, mae yna ddarlun yma i ni. Mae'n rhyfedd, Duw yw'r un sydd yn dial, ond Duw hefyd yw'r noddfa. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Ond dyna'r efengyl i ni. Mae rhaid i ni redeg at fe. Roedd yna 6 dinas noddfa yn Israel. 3 yr ochr arall i'r afon, 3 yr ochr hyn i'r afon. Digon cyfleus, fel bod pawb yn gallu mynd at y fe. Dim rhaid chi mynd rhy bell. Ond oedd rhaid i chi fynd. Ond unwaith o'ch chi yna, roeddech chi'n saff. Doedd dim modd i unrhyw un eich cael chi. Refuge. Sanctuary. Noddfa. Lle sydd yn saff. Dim ond un lle sydd, yn dyfyn, sef yn yr arglwydd i'r chweiriad yn marw, yn gollwng i waed, mae wedi marw, mae waed wedi dywallt, i wneud iawn, a mae'n drwg ni. Oherwydd y gwahaniaeth mawr i chi'n gweld gyda hyn, o'ch chi dim ond yn gallu mynd a bod yn saff os o'ch chi'n ddiaiog. Ond y gwahaniaeth mawr i ni yw ni'n aiog, ond i ni gallu ffoi yna yn hoiogrwydd i'r noddfa yma. A gwybod fod i wad di dywallt trosto ni yn ein cadw ni'n saff. Yr Iesu'n ddilai am gwared o'n gwai a chibodd fy mywyd maddeuodd fy mai. Fe'n golchodd yn rad o'n wir yn ei wad. A'n seraf fy mardwn roes i mi ryddhad. Mae Iesu Grist yn ochr ni. Pam? Fe gollodd ei waed yn llu. Yr afell mawr fi ar y groes. Ar iawn ar oes yr Iesu yw fi'n obaith ym mhob man. Dyna'ch gobaith chi. Yw bod wedi marw yn eich lle chi. Mae farch o'r ffeiriad wedi marw drosdoi. Ac felly rwy'n saff. Rhag digofaint Duw. Ond mae rhaid i ni ffoi, ffrindiau. Mae rhaid i ni ymateb, nôl at y dechrau. At yr apel. Dwi ddim yn mynd i gynnig apel llythrenol.
Ond fi'n mynd i roi'r y peth, oherwydd fi fod i, fel pregethwr. Mae'n groeso i bawb i ymofyn am y noddfa yma heddi. Diolch am hynny. Ni'n gallu ffoi at Dduw. Dyna beth sydd yn rhyfedd, yn dyfe. Ni naill ai yn ffoi oddi wrth Dduw, neu ni'n ffoi ato fe. Os ydyn ni'n ffoi oddi wrtho fe, ni'n mynd i gael ein cosbi. Ond os ydyn ni'n rhedeg ato fe, yn rhyfedd iawn, ni'n mynd i gael derbyniad. Oherwydd Dduw felly, sut dyn ni yn ffoi ato fe trwy Edi Farhau. Dyna'r unig ffordd i chi'n ffoi. Edi Farhau. Edi Farhau oddi wrth eich pechodau. Cyffesu eich bai. Dweud yn flin Arthur, rwy yn ei ywc. Rwy ddim yn heiddi yn nhw'n noddfa. Ond fi'n dal gafel yn beth y ti'n dweud ac yn beth ti wedi cynnig y marwolaeth